Gel oğlum gel. Oo, ne çok paramız varmış. Bizim mi o paralar? Bizim değil oğlum. Emanet. Emanet mi? Hı. Kimin emaneti? Artık bilmiyorum. Bir sahibi çıkar bir gün. Şimdilik biz saklayacağız bu parayı, tamam? Kim gelip alacak ki? Çok merak ettim. Bilmiyorum oğlum. Biri çıkacak elbet, öğreneceğiz bakalım. Hadi artık uyku vakti. Çok güzel biliyor musun baba? Artık profesörle tek başıma yapmak zorunda kalmayacağım. Allah Allah, kim bu saatte? Bence Suna abla arıyor. Nereden biliyorsun? Beni özlemiştir. Yapma ya. Sizin aranızda ne geçti böyle bakayım birkaç günde? Efendim? Fırat Bey, Derviş Bey'in teklifinden bu yana tam bir gün geçti. Cevabınızı ivedilikle duymak istiyorum. Bir saniye. Oğlum sen profesörü uyut, ben geliyorum, tamam mı? Alo. İlgilenmiyorum teklifinizle. Derviş Bey'in hiç hoşuna gitmeyecek bu durum. Vallahi ben kimsenin gönlünü yapmaya çalışmıyorum açıkçası. Hoşuna gitse de gitmese de kabul etmiyorum. Bir daha beni aramayın. Suna ablan değilmiş. Kimmiş? Kaba sakal. Kim? Kaba sakal. Hani var ya Safinaz'ı kaçırıp duran bu Temel Reis'in en büyük düşmanı, böyle iri yarı sakallı bir adam. Ha, ne istiyormuş peki? Bu kayıp altınlarını istiyormuş. Ha, onun muydu yoksa o paralar? Temel Reis'in. Ona vermemiz lazım. Bu paralarla gitsin, bolca ıspanak alsın, yesin ki bu kaba sakalı yensin. Ha, Değil mi? baba, Efendim babacığım. Söyle. sen mi güçlüsün? Kaba sakal mı? Yoksa Temel Reis mi? Sence? Tabii ki Kafkas. Hayır, bilemedin. Tabii ki sen. Benim kollarım çok küçük. Güç sadece burada mı? Hayır küçük adam. Burada, kalbinde. Senin kalbin o kadar güzel, o kadar büyük, o kadar güçlü ki kimse seni yenemez. O yüzden kimse seni yanamıyor değil mi? Senin de çok güzel bir kalbin var. Nereden biliyorsun? Çünkü çok güzel atıyor. Ulan küçük salak şey. Oh. Hadi artık, hadi. Hadi yatalım, hadi. Uyku vakti. Ama bir şey söyleyeceğim. Havada yakalarsan can kazanırsın. Havada yakalamaya çalış. Yakalamıyorum ki, çok hızlı atıyor. Sen niye hızlı atıyorsun Nur Gözlüm? Sen niye kızıyorsun bana ya? Çocuk mu oluyorsun? Ayıp sana ya. Çocukla çocuk olmuyorum. Çocukları hafife almayacaksın. Böyle seviyorlar. Ciddi. İyi günler. Fırat Bölükbaşı burada mı oturuyor? Burada. Adına bir tebligat var. Alayım. Şöyle bir imzalayın. Sağ olun. İyi günler. İyi günler. Babaya tebrikat gelmiş. Gel bakalım. Oo. Ne o, maç mı yapacağız? Adam mı lazım ha? Tebligat kağıdı gelmiş. Tebligat ne baba? Tebrikat değil oğlum, bu şey. Tebrik kart. Tebrik ediyorlar beni.
Niye? Bu babanın kazandığı maçlar yüzünden. Bak şey yapayım mı? Ne yazıyor burada? Ben okuma yazma bilmiyorum ki. Ay ben onu tamamen unuttum ya. Boks Federasyonu Fırat Bölük başına diyor. Bak sen bunu Selvi ablanla beraber bir şey yap. Bir oyun oyna biz de bunu halledelim olur mu? Tamam mı? Hadi. 2 kişi nasıl oynayacağız ki? Ortada kim duracak? Ya sen istop oynamayı biliyor musun? O ne? Ben sana hemen öğretirim. Gel. Ne diyor ya? Güneş'i götürmemiz gerekiyormuş. Şaka mı bu abi? Vallahi öyle. Ama yetiştirme yurduna değil. Okula oğlum, okula. Anlatım koptu yemin ederim ya. Vallahi öyle. Tabii çocuğun yaşı geçmişti. Bunu hatırlatıyorlar bize onlardan. Çağırıyorlar hemen. Hadi okula gidiyoruz. Şimdi mi? Vallahi hemen diyor işte. Başlamanız lazım. Hadi hadi. Günaydın. Günaydın. Geç uyandın bugün. Ay bir türlü uyuyamadım gece. De sen hayırdır böyle sabah sabah? Hep birlikte güzel bir kahvaltı yapalım istedim. Allah Allah. Birdenbire ne değişti böyle? Sürekli gülümsemeler falan. Bir haller var sende. Artık kendime de aileme de daha çok vakit ayıracağım. Son zamanlarda birbirimizi çok ihmal ettik. Hem ne öyle sürekli bir öfke hali. Gülelim, biz de mutlu olalım. Haklısın tabii de biraz garibime gitti. Hadi sen babanı uyandır. Gerisini ben hallederim. Tamam, şunu koyayım. Gidiyorum hemen. Suna, bir gel kızım. Biz iyi olalım da önemli olan o. Oo, vay! Alkışlar. Çok yakışıklı olmuşsun. Evet. Güneşciğim, bu defter benden sana. Benim bu hayatta en çok sevdiğim şey yepyeni defter. Çünkü içerisine güzel güzel yazılar yazarsın, söz verirsin kendine. Başlarsın yazmaya, sonra o biraz karman curman olur ama hiç sen takılma orasına. Dileğim şu ki bu defter senin için yepyeni güzel başlangıçlar olsun. Teşekkür ederim Selvi abla. Çok güzelmiş bu defter. Evet, sıra Zafer amcanda. Şimdi ben senin yaşındayken okula gittiğim zaman arkadaşlarımın böyle su matarası falan olurdu onların. Bizim yoktu tabii ki. Babam sağ olsun hiçbir şeyimizi eksik etmediği için. Ondan sonra onlar böyle su matarasından böyle lakır lakır sularını içerlerdi. Ben de böyle gidip musluğa böyle kedi gibi oradan öyle içerdim yani. Dedim ki benim yeğenim musluktan içmesin. Mataradan içsin dedim ve Çok güzelmiş bu Zafer amca. Çok teşekkür ederim. O zaman sıra bende. Güneşciğim, benim de en büyük zaafım sırt çantalarıydı. Bir tane çantanın önünde saatlerce ağladığımı biliyorum. O yüzden istedim ki sen en güzel anılarını biriktir bu çantaya. En güzel günlerini doldur babanla, arkadaşlarınla. Sen de Selvi ablayla, Zafer amcayla, Serhat amcayla Kim ne isterse. en çok sevgilerimi dolduracağım bu çantaya. Senin için. Gel bir tane öpeyim, gel. Amcacığım al bakalım. Bu da benden. Bilmiyorum beğenir misin ama. Çok güzelmiş bu ayakkabılar Serhat amca. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Biz babanla yurttayken benim ilk ayakkabılarımı yani yurdun verdiklerinin haricinde baban almıştı bana. Ben de istedim ki işte senin ilk okul ayakkabıların da benden olsun. Güle güle kullan. Küçük şampiyon, gel. Annenin hediyesi. Bir insan hata yapmaktan korkmamalı. Yaşamaktan asla korkmamalı derdi annem. Eğer bir gün hata yaparsan ya da bir şeyler ters giderse bir silgiyle her şeyi siler, yeniden başlayabilirsin derdi. Al bakalım. Bugün de gidecek misin salona? Ya gideceğim. Gideceğim de Yaman Hoca'dan haber bekliyorum. Nasıl gidiyor peki? Umut var mı? Bilmem. Bir gün gelip kendi gözlerinle görürsün. Belki bir gün maçımı izlersin. Yeter artık bu boks muhabbeti. Ben torunumun okumasını istiyorum. Ama karışmıyorum tabii. Kararı o verecek. Vay be. Bizim bu Özer ailesinde bayağı bir ilerleme var ha. Yok nasıl gidiyor diye sormalar. Kararı bana bırakmalar falan. Vallahi ben birazcık daha kalırsam ağlayacağım. O yüzden ben kaçayım. Hadi görüşürüz. Güzeli. Sen yine de şu okula devam meselesini bir düşün derim. Tamamdır, düşünürüm. Tansel nasıl Suna? Son zamanlarda birlikte göremedim pek sizi. İyi. Yani iyidir herhalde. Bilmem öyle ikimiz de çok yoğun çalıştığımız için çok bir araya gelemedik. Hayır yani yüzüğünü de parmağında göremeyince acaba bir sıkıntı mı var dedim. Yok canım. Öyle ellerimi yıkarken çıkarmıştım yüzüğü, sonra takmayı unutmuşum. Niye saklıyorum ki? Biz Tansel'le ayrıldık. Yani bunu size daha uygun bir ortamda söylemek isterdim ama sen sormuş oldun artık. Ne diyorsun kızım sen? Niye haberimiz yok bizim? Tansel mi ayrılmayı istedi? Yoksa senin kendi kararın mı? Tansel ya da ben ne fark ediyor ki? Sonuçta biz ayrıldık. Şu saatten sonra da bir araya gelmemiz imkansız artık. Şahin gel. İlk maç hikaye bak. Bak ikinci maç bu. 2 kişiyle dövüşüyor. Bu Ottoman kafesinin en kıyıcısı. Bak kıyma olacak şimdi. Bak. Eski bam koydu mührü gördün mü? Ya böyle bir şey olamaz. Abi. He. Gürcü Selim'in maçında çıkardığı bir sağ vardı ya. O da efsaneydi be abi. Adamın ayağını nasıl yerden kesti? Ben oradaydım biliyor musun? Harbi mi? Tabii oğlum ya. Bizim hayatımız boks olmuş oğlum. Oğlum. Sen var ya kafeste Kafkas gibi 2 tane maç çıkar. Millet sana hasta olur, hasta. Herkes sana teşne olur ya. Allah adını bağırır oğlum herkes. Paraya para demezsin lan. Para sayma makinesi alırız şerefsiz. Vallahi bak. İnşallah be abi. Oğlum inşallah falan yok. Biraz kendine güven ya. Sen pire gibisin. Sana o kafeste dokunamazlar. Günaydın. Günaydın. Yaman Hoca'dan haberi olan var mı ya? Yok. Yaman Hoca bugün gelmedi. Evdedir herhalde. Eyvallah. Hadi ben kaçtım.
Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama Eski baktım tekstil tek bir fabrikası. hesap var. Saat Acılara kar 4'te. kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Gidiyor musun? Gidiyorum. Suna. Tansel'i ara. Konuşup aranızdaki problemleri halledin. Olur anneciğim. Emredersin. Siz birbirinize emanetsiniz kızım. Bunu unutuyorsun. Yapma. Kimse kimseye emanet değil. Abim öldükten sonra başladı bizim ilişkimiz. Abimin haberi bile yoktu. Olsaydı belki onaylamazdı, kim bilir. Saçmalama. Tansel'in bize nasıl sahip çıktığını çok iyi biliyorsun. Kerem'e babalık yaptı. Sen yokken babanı hastanelere taşıdı, beni hastanelere taşıdı. Nankörlük ediyorsun Tansel'e. Ben mi nankörüm? Evet. Ben. Bu evde Kerem'e sahip çıkan tek bir kişi vardı anne. Hiç kusura bakma ama o da bendim. Siz abimin yasını tutarken o yaşımda küçücük bir çocuk yetiştirdim ben. Ne ölen babasının ne de giden annesinin yokluğunu arattırmadım ona. Sen sırtını dönüp yatarken babama ilaçlarını ben içirdim. Yeri geldi altını temizledim onun. Ses etmedim sana hiç, gık demedim. Demem de. Fakat sakın bana nankörlükten bahsetme. Hele ki Tansel konusunda sakın. Haksızlık ediyorsun Tansel'e. O bizim evladımız artık. Bu nişanı bozarsan hakkımı helal etmem sana. Ne diyorsun anne ya? Ne demek hakkımı helal etmem? Hayır niye bu kadar abartıyorsun? Alt tarafı nişan attım. Senin evladınsa sevmeye devam et. Bana ne? Anne. Anne iyi misin? İyi misin? Dur kolonya getiriyorum hemen bekle. Daha iyi. Sağ ol kızım. Ben sana ilacını getireyim. Tamam kızım. Bu iş hiç iyi olmadı Harun. Eğer bu ayrılıkta Tansel'in gönlü yoksa yandığımızın resmidir. Yalnız kayıt için biraz geç kaldınız tabii. Dersler başladı ama artık açığı kapatmak için biraz da sizin yardımınız gerekecek. Merak etmeyin müdür bey. Hemen adapte olur benim oğlum. Ne yapıyorlar içeride? Sayı sayıyorlar. Şş, oğlum sessiz ol. Ders yapıyorlar içeride, bağırma. Ben biliyorum ki zaten sayı saymasını. Bunları öğrensinler. Buna yetişsinler. Sonra geliriz biz değil mi baba? Ya oğlum olur mu öyle şey? Bak geldik artık okula. Gir sınıfına, arkadaşlarınla tanış. Bence çok seveceksin. Bir kez ayrıldık zaten, bir daha ayrılmayalım. İstemiyorum, ayrılmayalım. Tamam oğlum ayrılmayacağız zaten. Artık okula başlıyorsun. Alışman lazım. Öyle değil mi? Güneş. Hayatım, söz verdin bak Rize'ye gideceğiz değil mi hafta sonu? Tamam söz de Yaman Hoca izin versin. O izin verse Rize'ye gideceğiz. Oradan da Samsun'a falan da gideriz. Şu tiplere bak ya. Ya çok tatlılar. Aşkım, düşünsene bizim oğlumuz da okula başlayacak. Vallahi öyle. Belimden sen tutacaksın. Belimden ben tutacağım. Öyle götüreceğiz okula. Birlikte karşılayacağız onu. Aynen. Alışveriş yapacağız, defter alacağız, kitap alacağız, kalem, silgi. Bir de blok flüt. Hakikaten ya. Öyle bir şey vardı değil mi? Ya hatırlamıyor musun yetimhanede bir tane çocuk vardı bütün gün elinde zırto ya, burnuyla Mozart falan çalıyordu. Ya Fırat, ne güzel hayal kuruyorduk şurada, batırdın. Tamam kur hayali, tamam karışmıyorum. Fırat. Peki ya korkarsa?
Yani ne bileyim işte okula götürdük ilk gün korktu. Girmek istemedi. Ne yaparsın? Zafer, Fırat nerede kaldı ya? Başına bir şey mi geldi? Mesaj çektim de ver birazdan. Okuma yazmayı tekrar öğreniyorum. Fırat mı ne diyor? Okuma yazmayı öğreniyorum diyor. Sıkı çalış, belki kırmızı kurdele takarlar. Fırat, cezalısın. Derste telefonla oynadığın için. Teneffüste bütün sınıfa çikolata ısmarlayacaksın. Sen de hiç sevmezsin çikolatayı. Ballı börek. Hadi ben gideyim o zaman. Allah. Baba aç şu telefonu ne olur ya. Ya şükür. Nerede? Başka birini bekliyordun galiba. Evet ne var? Niye geldin? Ya ben Yaman Hoca'ya ulaşamadım bütün gün. Salona gittim, salondakiler de evdedir dedi. Ben de çıktım geldim. Biz de ulaşamıyoruz. Nerede peki? Bilmiyorum. Sen niye arıyorsun? Ya bizim idmanımız vardı bugün. Aslında ama... Ya ben bir şey konuşacaktım, çok önemli. Ya dün geceden beri yok ortalıkta. Dün gece de mi gelmedi eve? Evet. Ya işin kötüsü haber de vermedi. Nerede ne yapıyor hiç bilmiyorum. Zafer. Sana bir şey soracağım. Ama bak sistem değil bu. Ya bizim simit ayrandan başka hayatımız olacak mı? Dünyanın en iyi ikilisi bence bizden sonra. Bak çok iyi kıvırdın. Yok ya, ne kıvırması. Ya kıvırmak derken ben öyle bir şeyden bahsetmedim. Hani sen diyorsun ya elime alacağım çiçeği geleceğim. Babanın karşısına dikileceğim, lacileri çekeceğim falan. Hani bundan bahsediyorum ben. Seni utandıracağım, merak etme. Ya sen beni utandır. Sen beni öyle utandır ki benim yanaklarım kıpkırmızı olsun utançtan. Bende kal. Ne oldu Zafer? Ha şöyle. Dökül. Benim bir sıkıntım var. Çıkamıyorum işin içinden. Senin aklına, gönlüne, fikrine ihtiyacım var benim. Şimdi mesela diyelim senin bir sırrın var, tamam mı? Çok önemli, hayati bir sır ama. Aklının, gönlünün, fikrin diyor ki git bunu bilmesi gereken insanlara söyle. Ama diğer insanlar, başkaları da diyor ki söyleme. Sakın söyleme diyor hatta yani. Sen böyle bir ikilemde kalsan ne yaparsın? Ben ne yapardım biliyor musun? O sır her neyse sevdiğimi apaçık söylerdim. Biz seninle konuşmadık mı birkaç gün önce?
sır yok demedik mi aramızda Zafer? Dedik. Nurgül'sün bak bu öyle bir şey değil. Seninle benimle alakalı değil ki bu. Başkasıyla alakalı. Kiminle alakalı? Başka şahıslar. Sen ben değil. Bizimle alakalı değil. Başka üçüncü kişi yani. Bizimle alakalı değil. Sen böyle bir halde kalsan ne yapardın? Bana onu söyle. Önemli mi? Hayati. O zaman kalbim sesini dinlerdim Zafer. Ya sen yaşamıyor musun bu duyguyu? Bilmiyor musun durumun olduğunu? Sen biliyorsun. En iyi sen bilirsin o zaman. Kalbinin sesini dinle. Bak sen dürüst adamsın. Vicdanına güven. Tamam mı? Kalbime güveneceğim. Kalbime güveneceğim. Bana bir şey söylemedi. Yani ben bizim çocuklara da sorarım mutlaka. Ama onların da haberi olduğunu sanmıyorum. Tamam ama haber alırsan mutlaka ara beni, tamam mı? Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Onun da haberi yok değil mi? Yok. Sen Kado'yla konuştun mu? Konuştum. Beni eve yollayan oydu zaten. Sen git mutlaka evdedir dedi. Nesli? Fırat. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Hoş buldum. Güneş nerede? Güneş, okula götürdüm bunu. Dersine girdi. Ya. Abimle konuştun mu hiç Fırat? Babamdan haber almış mı biliyor musun? Ya bir şey konuşmadık. Anlatmadı mı? Hayır anlatmadan oldu ki. Ya o üstünde durmamıştır. Büyük ihtimalle de biz babama ulaşamıyoruz. Dün gece de eve gelmedi. Endişelendik biraz. Tamam canım koskocaman adam. Çıkar gelir bu kadar panik yapma. Ya yok bu sefer öyle değil bence. Tamam böyle ara ara kayboluyor ama... Ben galiba fazla üstüne gittim. Ya korkuyorum başına bir şey geldi, bir yerde yığılıp kaldı diye. Tamam bu kadar korkma, endişe etme tamam mı? Koskocaman adam çıkar gelir bir yerden. Bak şöyle yapalım, ben bir salona gideyim. Oradaki çocuklarla bir konuşayım, senin de için rahat etsin tamam? Biz konuştuk onlarla. Kimsenin Yaman Hoca ile alakalı bir bilgisi yok. Şöyle yapalım, ben gene de bir gideyim salona konuşayım. Bir şey öğrenirseniz arayın beni. Tamam? Ben de bir şey duyarsam sizi ararım. Nerede bu adam ya? Bu kadar endişeleniyorsan bir karakola falan mı haber versek? Bilmiyorum ki. Ya eğer bir sıkıntı yoksa da o zaman ortalığı boşuna ayağa kaldırdınız diye canımızı okur. Biraz daha bekleyeceğim. Yapabileceğim bir şey varsa... Yok sağ ol. İyi, ben kaçayım o zaman. Bir dakika ya. Ben kendi telaşımdan sormayı unuttum. Sen niye gelmiştin? Yok ya, ben öylesine. Kerem hiç öylesine gibi değildi suratın. Babamla önemli bir şey konuşacağını söyledin. Bir sıkıntı mı var? Yani Yaman Hoca'ya bir şeye haber verecektim. Ama ben kendim hallederim. Ne haberi? Fırat'la mı ilgili? Sen de ne söylesem hemen Kafkas'a bağlıyorsun. Allah Allah! Seni görünce aklıma otomatikman Fırat geliyor. Hani salonu silahla bastığın için olabilir mi acaba? Anlaşıldı. Anlatamayacağız sana kendimizi. Takıldın çıkamıyorsun. Ama için rahatlayacaksa konu Kafkas değil. Başka biri. Oldu mu? Tamam mı? Bir dakika ya. Öyle lafı koyup dönüp gitmek yok, anlatacaksın. Nesli ben gerçekten kendim hallederim. Kerem, eğer halledebileceğim bir şey olsaydı babama gelmezdin. Bırak trip yapmayı, anlat ne oldu? İlacın dozunu arttıralım Barış. Sıvı gıda takviyesine de devam edelim. Tamamdır hocam. Hocam bir de hastanın kan değerleri birazcık problemli gözüküyor. Acaba bir ek tedavi uygulamanız olacak mıdır? Şimdilik gerek yok. Kullandığımız ilacın yan etkisi bu. Çok normal.
Ama 48 saat içinde değerler normale dönmezse o zaman ek tedavi uygulamamız gerekebilir. Tamamdır hocam. Bir de bugün hasta kabul edecek misiniz acaba? Öğlene kadar kabul edeceğim. Sonra bir kurula girmem lazım. Sen alırsın hastaları. Tamamdır hocam, alırım tabii. Efendim? Doktor hanım merhaba. Zafer Günaltay ben. Sizinle bir konu hakkında benim konuşmam lazım da çok önemli bir konu. Ne oldu? Güneşe mi bir şey oldu yoksa? Yok güneşle alakalı değil. Tansel'le alakalı. Daha doğrusu rahmetli abinizle alakalı. Abimle mi? Nedir konu? Söyleyebilir misin? Şimdi burada böyle telefonda konuşmasak olur mu? Yüz yüze gelirsek çok daha sağlıklı olacak. Olur. Hastanedeyim ben. Buraya gel o zaman. Tamam. Ben bir saate kadar yanınızdayım o zaman. Tamam. Hadi kalkın çalışalım. Torba, gel sana lafı tutayım. Yok be abi, hiç keyfim yok. Al benden de o kadar. Aklım hep hocada. Ya benim de öyle oğlum ya. O yüzden diyorum kafamız dağılsın diye. Yoksa abuk subuk şeyler geliyor aklıma. Karakol, hastane falan neyse de Allah korusun. Böyle bir yerlerde yığılıp falan. Ya ağzını hayıra, bağrını bayıra aç Miço. Şu şom ağzına bir mühür vur kardeşim. Allah Allah ya. Allah korusun ya. Ya ne bileyim oğlum ya. Nesli dolaşamıyoruz deyince iyice tribe girdim. Oğlum, hiç böyle yapmazdın lan. Kesin bir şey oldu. Bak hala ya. Hala. Allah Allah. Ya tamam lan tamam. Sanki benim demem ne oluyor? Nadir haklı Miço. Bırak iyi düşünelim, iyi şeyler olsun artık. Aynen öyle abi. Selam gençler. Hoş geldin. Hoş geldin abi. Hocadan haber var mı? Yok be abi, nerede? Ne oldu oğlum? Bu adam hiçbirinizi aramadı mı ya? Söylemedi. Bilsek söylemez miyiz? Normalde böyle yapmaz. İlla başımıza birini koyardı. Şahin, onunla konuştunuz mu? Belki o konuşmuştur onunla. Ben konuştum abi. Onun da haberi yok. Kadının da yok. Kimsenin yok. Son zamanlarda buranın etrafında böyle sıkıntılı bir şey oldu mu? Ne gibi sıkıntılı abi? Ne bileyim böyle tekin olmayan tipler falan gördünüz mü hiç? Vallahi abi yok. İşte en son o Tansel'in adamları geldi. Onun harici bir şey olmadı. Başka bir durum olsaydı fark ederdik biz. Abi senin bildiğin, kullandığın bir şey mi var? Bilmiyorum Mişo. Siz gene de ayık olun, tamam mı hepiniz? Bak, büyük küçük fark etmez. Ne olursa olsun bana haber vereceksiniz. Siz bulaşmayacaksınız. Anlaştık mı? Anlaştık abi. Abi, sen de hocadan haber alırsan bize haber ver, olur mu? Tamam. Fırat? Hayırdır? Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Telaşlısın. Yok, bir şey yok. Bak Zafer'de de bir gariplik vardı. Bir durum var biliyorum. Kötü bir şey oldu ve bana söylemiyorsunuz değil mi? Başınız belada mı? Doğru söyle. Zafer nerede? Bilmiyorum. Birini aradı. Doktor muydu neydi? Önemli bir şey dedi. Yanına geleceğim dedi. Hiçbir şey anlamadım ya. Anladım kötü bir şey oldu tamam. Bana söylemiyorsun şu anda ama bak ne olur söyle. Selvi, bir şey sorma. Senden bir şey isteyebilir miyim? Güneş okuldan alır mısın? Ben biraz geç kalacağım. Alırım tabii ama Selvi, güven bana. Ben Zafer'i sana getireceğim, halledeceğim. Tamam mı? ya Fırat ama Güven bana. tamam ya. Bu ilaçları bir hafta boyunca düzenli olarak kullanın lütfen. Yarından itibaren de ağrılarınız hafifleyecek. 4 gün sonrasında endoskopi için randevu yazıyorum size. Çok teşekkür ederim Suna Hanım. Endoskopi için randevu aldın mı Filiz? Aldım hocam. Pazartesi sabah 10.30. Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Tekrar geçmiş olsun. Doktor hanım, müsait misiniz? Sıra numarası aldınız mı beyefendi? Başka bir hastası var hocanın şimdi. Filiz sorun yok. Sen diğer hastaları Barış'a yönlendirir misin? Peki hocam. Evet, seni dinliyorum. Abim ve Tansel'le ilgili ne söyleyeceksin? Beni değil.
Akif'i dinleyeceksiniz. Akif. Abinizin antrenörü. Eski antrenörü. Hoş geldin Tansel oğlum. Hoş bulduk Gülten anne. Sunay'a baktıysan hastanede. Biliyorum. Suna'nın nerede olduğunu gayet iyi biliyorum. Ben zaten Suna'dan 7 yıldır sakladığımız ortak sırlarımız hakkında konuşmaya geldim. Ne var bunun içinde? Kafkas'a 7 yılı boyunca boşu boşuna taşıttığınız vicdan yükünün cevabı var onun içinde doktor hanım. Ya. Ya işte öyle. Ne kadar çok ve ortak hatıralarımız var değil mi? Size bakınca hep Necdet geliyor aklıma. Hatıralar bir bir canlanıyor gözümün önünde. Tabii unutmaya çalıştığımız ortak sırlarımız da. Sen bizi tehdit mi ediyorsun Tansel? Estağfurullah Gülten anne, olur mu öyle şey? Tehdit değil de hatırlatma diyelim biz ona. Boşuna yorulmuşsun o zaman. Vicdanımız bize 7 yıldır hiç unutturmadı ki bunu. Suna için kapattım. Bakın bakalım Suna 3 vakte kadar bana geri mi dönüyor? Yoksa benimle birlikte siz de Suna'yı hatta Kerem'i de unutmak zorunda mı kalıyorsunuz? Ziyade olsun. Ben bu kahvenin hatırını 40 yıl sayarım artık. Tabii siz de benim hatırımı sayarsınız. Bu videoyu sadece kendimi korumak için değil, yıllardır yaşadığım vicdan yükünü de azaltmak için çekiyorum. Sırrını açık etmeyeyim diye Tansel bana çok para verdi. Ama artık korkuyorum. Ve bu sır benim de sonumu hazırlayacak diye endişeleniyorum. Necdet Supi'nin öldüğü gün ringe çıkmadan önce Tansel'le yaptığı konuşmaya şahit oldum. İstemeden. Necdet o maça hiç çıkmak istemedi. Hazır değildi, yorgundu. Üstelik bazı sağlık problemleri de başlamıştı şampiyonun. Kalbinde bir ritim bozukluğu da vardı. Tansel bu sağlık raporunu gizledi. Necdet maçtan çekilmek istedi ama Tansel buna izin vermedi. Sözleşmeyi öne sürerek onu maça zorla çıkardı. O nedenle Necdet o ringde Kafkas'ın yumruğuyla değil, Tansel'in yüzünden öldü. Büyük bir ihtimalle de şampiyon sanıyorum ringde kalp krizi geçirdi. Bunu kanıtlayamam. Ama Necdet kendinde değildi. Köşesindeydim. Nefes ritmi bozuktu. Devam edecek durumda değildi. Maçtan çekilmesi gerekiyordu ama Tansel devam ettirdi maçı. Necdet Supi'yi gözlerimizin önünde göz göre göre ölüme sürükledi. Kafkas'ın etrafımızda olmasını istemiyorum. Beni görmüyorsun artık Suna! Görmüyorsun artık! Ben havluya attım. Ama artık çok geçti.
Ne yaptın lan Zafer? Filmdeki en çok 10 dakika Kafkas. Tek bir hesap var, acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.